Ói maiyafua morotfua, zibáye Allah pakor kalimare, Allah pakor jandare Arkanor zominot azan di faribálla, Arkanor zominot azan di faribálla, moktob kúlibálla, madrasa kúlibálla, Arkanor zominot kalimar jandar uraibálla, ze manúic Arkanor zominot zai cóhid óibo, íba óilde háñsa sóhi, íba óilde mujahid. Zehón Allah pakor jonnotor ere zaibo, jonnotor dorwazaye, ei jihad namok ze dorwaza asé, dorwaza yíane dhakibo, "Ó sóhi jihad gorí mujahid bái, Allar jandare Arkanor zominot uraibálla, lehraibálla zuddó goijjó de, tuáñlla aziya dorwaza firi, dhúko goi, dhúko goi, tuáñlla e dorwaza firi, alhamdulillah." En hoiyóre ei mujahid íbare jonnotor dorwazattún dhakibo. Beggúnor age jonnotot zaibálla dhakiyum, alhamdulillah. Tóile alhamdulillah beci fora foribó né hom fora foribó de? Beci fora foribó. Etolla ziyát táki, zeçé táki, hostot tákileyó, ferecanit tákileyó, hái failleyó, no failleyó, kúcit tákileyó, kúcit no tákileyó, Allah pakor ki goijjum de? Cúkur adai goijjum. Allah pake aññí onore jonnot loiyóre hotá hoiyum hoiyé onorar muúntun. Hoitó hoi hísabe. Toi jonnot yián ki goillé dibo Allah pake aññí onore? Allah pake duiyán corto diyé jonnot faibálla. Hoón ze? Duiyán corto diyé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua ól, Allah pake aññí onore jonnot dibo, thík asé, jonnot faibálla Allah pake hodún corto diyé. Ó banda bandi ól, duiyán corto zodi furon gorí farodde óile, fura gorí farodde óile, aññí Allah pake tuáñre Jonnatul Ferdous dan goijjum, alhamdulillah. Allah pake formar, آمنوا وعملوا الصالحات. Ó maiyafua morotfua, duiyán cortor bútottún ekkán cortor nam óilde iman. Allah pakor uore iman anon, Allah pakore biccác goron. Allah pak hái hábai fare, luwai fare, fidai fare. إن الله على كل شيء قدير. Beggúnor uore Allah pakor kader. Beggún Allah pake gorí fare, gorib banaileyó Allah pake, tuáñgor banaileyó Allah pake. Zodún ham asé ín beggún Allah pake gorí fare. Yíanor uore biccác rakón, Allah pak ek de touhidor uore biccác goron. Ei ek nombor corto óilde imandar ówa foribo. Dui nombor corto óilde وعملوا الصالحات. Aññí onottún dui nombor corto óilde nek amol gora foribo. Ki amol gora foribo ze? Nek amol. Ek nombor mazé iman anon, Allah pakore biccác goron. Dui nombor óilde nek amol goron, amole soleh goron. Allah pake Kuranot formar, ó maiyafua morotfua ól, tuñí zodi iman aní faijjó de óile, tuñí zodi nek amol gorí faijjó de óile, aññí Allah pake tuáñre Jannatul Ferdous dan goijjum, alhamdulillah. Ei jonnot faibálla e duiyán jinis ki ze? Corto. Hoó de huzur, nek amol ki? Nek amol ki? Allah pake Kuranot formar, وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Allah pake Kuranot formar, ó banda bandi ól, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame tuáñrar hañsé ziín ainné, tuáñrare ziín zin diye, in mozin amol goró, zinottún mana goijjé, ze ham no goríbolla mana goijjé, inottún basi táko. Ortát Allah pakor hókum ebong nobir torika mozin solon. Ei duiyan jinis zodi onor bútore ektiyar gorí faijjó de óile, onor amol beggún nek amol ói zaiboi. Allar hókum, nobir torika. Ei duiyan jinisore zodi nizor bútore zaga di faijjón de óile, onor amol beggún ki ói zaibo ze? Nek amol ói zaibo. Nek amol hoite ar kissú bad nai. Namaz, ruza, hoj, zakat, beggún goillói. Maramari no don, zena no goron, héndilla guná no goron, fasad no goron, ketal no goron, namaz sári no don, ruza sári no don, hoj goríbar takot tákonor foreyó hoj no gorí no tákon. E iín beggún mozin mani soli zai faridde óile nek amol óibo. Namaz fori, ruza no rakí, héttor mazé onor nek amol furafuri no óibo. Onor nek amol ki no óibo ze? Furafuri no óibo. Muhtaram hadirin, añí onottún ek nombor córto fura gora foribo. Añí onor bútottu Allah pakor touhid asé. Añára Allah pakore biccác gorí, añára Allah pakor uore iman ainní, añárar bafmattú onor fore fore ma bafe uggúa manúic aniyóre otóba bafore aniyóre hanor mazé azan diya báiye. Yar fore ekkattú ekka zehón boro óir, mosjidot zai, kalima cíkir, amantu billahi cíkir, engoitte engoitte añí onor dilor bútore ebar touhidottu Allah pak ekzon de yián zehón dilor bútore mozbut ói giyói, yar fore duniyar modde zodi honikka añár iman háribolla saá de óile, Allah pak ekzon noó en hoito saá de óile, sáte sáte dilor bútore agat lagi zagói. Keéngorí manúic íbare mari félai faijjum, keéngorí manúic íbare noóile dinor fotót loi aní faijjum, yíanor thencon goli zagói. Kiyólla hoit faro né? Yíanor thencon goli de, añí one Allah pakor uore iman ainní de yíanolla. Hé hotálla cáire formar, توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Ó Yuhudi Kiristan ól, tuáñra zará añárar iman háribolla sór, tuáñra zará añárar iman hári loi félaibolla sór, honódin bul buziba, bul no buijjó, tuáñra añárar iman hári loi félai faribá de yián. Otoso zedin añára mar feçottún duniyait aiccí, sedin añár ma bafe hánor bútore azan diyóre, Allah ek de, nobi Muhammod Allar nobi de yián, sáte sáte hánor bútore dhúkai diye. Edin biyar fore, hoddin fore moktobot dhúkai diye. Moktobor bútore kalima forir, kitab forir, Kuran forir, hádis forir. Ek dafe dafe zehón din Islamor elóm beggún Kuran hádisor elóm añár bútore dhúikke. Ebar duniyar mazé endilla honó bahádur nái, endilla honó lidar nái, ze manúice musolmanor imanore hári loi félai faribó. Musolmanor iman hári loi félaibolla tuáñttún ekkán cúzuk asé, zodi musolman íbar iman komzur ódde óile. Hóde huzur, eçé age gura Kiristan ói zargói din keén óibo? Ítarar iman komzur de tolla. Iman ki de? Iman kamel gorí no fare. Iman zodi kamel gorí faredde óile manúic íbaye zibonot manúic íbare Yuhudi Kiristan óle dúka di no faribó. Zibonot Yuhudi Kiristan óle manúic íbar iman hári loi no faribó. Muhtaram hadirin, e hotálla imanore fit gora foribó. Añí onottún imanore mozbut gora foribó. Añí onottún imanor mozbuti dilor bútore dhúkai loi fela foribó. توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Yuhudi Kiristan ólore dhak di diyóre hoó, Ruáingga musolman. Ó Yuhudi Kiristan ól, iman hári loonnan eto cóhoz hotá noó. Añárar sinar bútore zedin Allah pak ekzon de yián dhúkai loiye, توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا۔ Mone no goris, tui añárar iman hári loi félai faribi, tui añárare duka dit faribi. Yián honóttu mone no goris, honódin zodi tui añárar iman loi kélaibólla sódde óile, tóile tui toiyar ói tákis, musolmanor dórattún tui basi tákis. Eén hoói hoói dók dók, iman mozbuti óiye de yián dahó. Añára iman mozbuti de yián no dahónor harone miçá, miçá, miçá gorí tákir, Yohúdi Kiristan ókkole de cúndor gorí eénle zilafi banar. Miçá eénle ki banar ze? Zilafi banar. Endilla obosta ói giyé añárar eçé. Iman mozbut ahá de yián sitkara sitkara manúicor muúntu zahér gorí do. Honó Yohúdi Kiristan añár biçát aái no faribó. Honó Yohúdi Kiristanor fecon añár górot dhúki no faribó. Añár górot dhúkibo de ekmatro Muhámmador fecon. Añár górot dhúkibo de ekmatro Allah pakor fecon. Ar honikiyór fecon añár górot dhúki no faribó. Yián zodi dilor bútore aníyore góror bútore hókum yián solai faijjón de óile mone goríba onor iman mozbut asé. Toi añárar gór gorí Yohúdi Kiristanor kalcar ói giyói, Yohúdi Kiristanor fecon ai giyói, te añárar iman mozbut hontú táker? Hétolla na, Indicé maraman gorí gorí iman hári nizargói. E hotálla aññí tonor iman bicí mozbut gorá foribó, ó bazi ókkol. Din din, din din ze obosta ói zargói, din din ze obosta ói zargói musolmanor, bicéc gorí Ruáingga musolmanor, ei hálotot dhúkibolla no saiyó, nizor zibon dóngco goríbolla no saiyó. Muhtaram házirin, jonnot faibolla ek nombor corto iman mozbut on. Dui nombor corto óilde amol sale goron, nek amol goron. E hotálla aññí onor bútore, aññí onor góror bútore iman mozbut asé ki na saá foribó. Aññí onor bútore nek amol asé ki na saá foribó. Zodi e duiyán jinis nizor bútore fit gorí faijjón de óile, Allah formar, "Ó banda, aññí tolla bóliyore Jannatul Ferdous thík gorí rakílam, alhamdulillah." Keén Jannatul Ferdous? Allah pake formar, "خالدين فيها لا يبغون عنها حولا." Eén ekkán jonnot dan goijjí, eén ekkán Jannatul Ferdous aññí tolla thík gorí raikké, ze jonnotot tuñí hámica hámica tákiba, honódin jonnot yíanottún bair óibolla kucíc no goríba. Endilla jonnot, honódin bóle manúic íba, hé maiyafua morot íba jonnot dhúki baade, hoilé bóle tuñí ekkán jonnottún ailá na, homá, kiyólla? Maiyafua uggúa hoiyé dé, homá, kiyólla zaibo eén hoiyé dé? Endilla hoibó dé aiyó, homá, kiyólla no ailíbo jonnotottún? Eén hoibó dé. Sob somot tákibo dé. Neelibólla no saibó, لا يبغون عنها حولا. Tobdil óibolla no saibó. Zaga ekkánottu arekkánot zaibolla to razi no óibo. Endilla aramor zaga óibo dé yían. Sob somot tákibo dé zaga yíanot. Hoó de huzur, dui fiça ki fottí din háito mone hoó né? Cítkal aiccé buli fottí din dui fiça háito mone hoibó né ki? Ín atikká maze maze ekbar duibar banile ki laibo de? Moza laibo de. Tui aiyó eçé jonnotor maze gór ekkánot sob somoi boi tákile gom laibo né ki? Arekkánot to hámaká zaito mone hoibó. One eçé Allah pakor kalam hoito laiggón de, eçé to manúic íba no zaibo buli hoór. Kiyólla no zaibo de hoit faro né? Jonnot yían eén ekkán zaga, ziyánor maze tuñí gólonor fore furan no óibo. Tuñí zoto tákiba oto notun óibo. Tuñí zoto tákiba oto nazu niyamot baribó. Tuñí zoto tákiba oto nazu niyamot asé de aró cúndor cúndor ói uçíbo. Notun notun din aibó tuáñlla gór yíanor bútore. Zar harone tuáñttú gór yíanottún zaito mone no hoibó. Notun notun din, aijjar din íba haillar dóilla óibo de. Endilla laibo de. Dui fiça de aijja banai dibo, yó de haillar íba. Haillar íba dóilla. Muhtaram házirin, ei jonnotor bútore Allah pake jonnot ín harare harare dibo. Jonnot ín hondilla hondilla óibo. Jonnotor maze hontú goliyum, jonnotor maze kiyóttu zaiyum. قال النبي صلى الله عليه وسلم: في الجنة ثمانية أبواب، فيها باب سمى الريان، لا يدخله إلا الصائمون. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua, Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame hádis corifot bornona gorer, jonnotor mazé bóle anctúan dorza tákibo. Hoón dorza de? Anctúan dorza tákibo. في الجنة ثمانية أبواب. Anctúan dorza tákibo de, ekkán dorzar nam, فيها باب سمى الريان لا يدخله إلا الصائمون. Héçe bútottún ekkán dorzar nam óilde Rayyan. Hoóde huzur, Rayyan yián harállai? Rosule formar, لا يدخله إلا الصائمون. Ó ummotor maiyafua morotfua ókkol, Rayyan namok jonnotor ekkán dorwaza asé, ói dorzattún honikka dhúki no faribó, cúdu ekmatro zará ruzadar asé, tará jonnotor dorza yiánottún dhúki faribó. Alhamdulillah. Rayyan namok dorza, Rayyan namok, Rayyan hoói ekkán dorza asé. Ei dorzattún dhúkibo de ítarar nam óilde saem. Saem mani zará ruza raké, zará Allah pakor foroz ruza rakíbo, zará Allah pakor hókum manibo. Romzan aiyér cámne, Romzan corifor ruzare sur gorí sur gorí báñgi no félaibo. Honikka no dekír hoi hoiyóre sur, endilla sur gorí ruzare báñgi no félaibo. Honikka zodi endilla ruzare sur gorí báñgi félai de óile, ó banda, duniyar honikka no dekíle yó Allah pake to tuáñr ruza ín deikké. Jonnotor tiket Allar hátot, jonnotor dorwazar sabi Allar hátot. Tuñí bondare honikka no dekíle yó Allaye deikké, Rayyan namok jonnotor dorwazattún tuñí bondare dhúkito no dibo. Tóile ek nombor dorzar nam ki de? Rayyan. Rayyan iyóttu dhúkibo de zará ki raké? Ruza raké. Hoóde huzur, jonnotor dorwazat ki leká tákibo? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, الصدقة بعشر أمثالها. Jonnotor dorwazar mazé leká tákibo, الصدقة بعشر أمثالها والقرض بثمانية عشر. Ó Arkanor musolman bái bondú ól, maiyafua morotfua ól, jonnotor dorwazar modde bóle e diyan ebarot leká tákibo. Ekkánor mani óilde, zibáye ekkán sodka goríbo, eke 10 gun Allah pake íbare dan goríbo, alhamdulillah. Ekkán dan goillé, ekkán sodka goillé, hoón dibo de Allaye? 10cán, 10cán, hoón dibo de? 10cán. Hoóde huzur, ín keéngorí? Hozrote Ali rodiyallahu taala anhur ekkán gótona onorare formar. Diyan diyóre fúniban, Hozrote Ali rodiyallahu taala anhu ekdin na Hozrote Fatema rodiyallahu taala anhallai hodún anar aner, uggúa anar aner. Hoó ze? Uggúa anar aner. Hozrot Ali íba zamai, Hozrot Fatema íba Hozrot Alir ki? Bou. Zamai boulla ki aner de? Anar aner de. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu rastattún aiyér de, eçe uggúa anar loi aiyér. Aiyér de eçe hoddúr aiyónor fore uggúa hórammoniye dhak marer, "Ó Ali, ó Hozrote Ali, beci búk laiggé, tuáñr átor mazé uggúa anar dahá zar, añáre ekkán anar do." Hén hoiyóre Hozrot Aliye anar íbare mazottún siriyére oddek ei hórammoni íbare diye, sinta gorédde aró dok górot nizaiyóre Fatemare diyum. Kintu ítattún zehón, hórammonittún zehón oddek yián hái giyói, ónor fore Hozrote Alire formar, "Ó Ali, ar oddek asé de yián no háitam bóli añár gura fet bóri zaito ólla." Hén zehón hoiyé, ebar Hozrote Ali rodiyallahu taala anhuye sáte sáte ar oddek anar yián íbar átot tuli diye. Ebar góror dorwazat aiyóre diye deikké, dorza no baijjar, bouwore dhorar. Ki hare dhorar de? Bouwore dhorar. Ehón zamai ende bouwore dhoraibo? No dhoraibo. Toi ossó dhorar de óileyo, endilla dhorar de hodún asé, zamai ende bouwore dhorar de endilla bou nai? Asé. Bou íba ehóno Fatemar dhoilla náki Fatemar ulla yián onora gótona yiánottún buzí loiban. Zamai íba ehóno ya duniyar zamai dhoilla náki ya duniyar zamai ín loi ulla, gótona yiánottún yián cíkiban. Hozrote Ali rodiyallahu taala anhu anar guñça hábai felaiyóre dorzat aite deikké, hotún fore Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha dhak marer, "Ó Ali, tuñí kiyólla baáre tiyai táikko? tuñí górot dhukó goi, tuñí góror bútore dhukó goi. Tohón Hozrote Ali rodiyallahu taala anhuye góthona beggún cúru goijjé. Ekkán ekkán hoór, "Ó Fatema, tuáñttún gaa zor uiththé dé, tuáñlla eggúa añí anar ainnílam. Oddekor mazé uggúa hórammoni zehón añáttu maiggé, añí anar íba e hórammonir átot tuli di félailam. Ehón añí dorozat añí sinta gorír, tuñí Fatemare ki hábaiyum, tuñí Fatemare ki diyum, tuñí Fatemalla añí ki ainní? Tuáñre dhor lagedde, yíanolla añí dorwazat tiyai táki." Tohón bóle Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha formar, "Ó cámi, ó Hozrote Ali, añí zani tuñí dorozar modde kiyólla tiyai táikko. Tuñí aijja e anar íba hórammonire di félaiyó de, sodka goijjó de yíanolla añí Fatemar gaa zor gom ói giyói, alhamdulillah." Ki hoiyé de? Faida ki sodka goille? Afot bala musibot dur ói no fore. Sodka goille ín eriya. Gaa zor uiththé de anar lage, anaró há no fore, gaa zor ki giyói? Gom ói giyói. Hórammonire dan goijjé de sóab ó faiyé. Ebar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uggúa sahabi Salman Farsi rodiyallahu taala anhu, bura sahabi, beci boc faiyé íba sahabi ólor bútore. Hotún fore sahabiye matár uore anaror gaththí uggúa loiyóre duarot aiccé. "Hé Ali, doroza kúlo," dhak marer. Matá façi zargói. Óma, Hozrot Ali rodiyallahu anhu eçé hon aiccé, aiyóre abar doroza kúille. Doroza kúli saádde Hozrot Salman Farsi rodiyallahu taala anhu házir óiye. Hozrot Salman Farsi rodiyallahu taala anhu dhak marer, "Ó Ali, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame tuáñlla ek gaththí anar di fathaiye, ín tuáñlla buli fathaiye diya." Tohón Hozrot Ali fusár lor, "Ín nobiye hoçé faiye?" Tohón Salman Farsi juab der, "Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé eggúa manúic aiccé, sáda jubba wala, guñça agagura sáda, íbaye anar ín di giyói, ín anar ín bóle tuáñlla fathaiye de." Subhanallah. Yar fore anar ín lamaiyóre Hozrot Ali uggúa uggúa goner, ki gorédde? Goner, goniyóre anar faiyé de nouwá, houwá, nouwá. Ebar Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu gorom ói giyói. "Ó Salman, añí anar ín no loiyum, nouwá kiyólla, añálla anar óile 10 cówa foribó." Óma, cukuriya no gorí aró ki? Bezar ói zargói, anar nouwá di fathaiye de yíanolla no lor ar, guccá ói giyói. Ebar Salman Farsi rodiyallahu taala anhu hoódde, "Kiyá?" Tohón Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu formar, "Ó Salman Farsi, Rosule hádisot formaiye, jonnotor dorwazar modde Rosulor hádis íba leká asé, eke 10 gun, eke 10 gun, añí uggúa anar sodka goijjí de, añálla 10 cówa anar ana foribó." Houwá, Rosule hoiyé de eke 10 gun hoiyé de né? Hozrot Ali hoódde, "Nouwá kiyá, añí loitam no. Rosulottú añálla 10 cówa fathán accíl. Allarttú añálla 10 cówa fathán accíl." En hoónor fore Hozrot Salman Farsi rodiyallahu taala anhu bukor bútottún bóle uggúa anar nelai diyé. Yar fore Salman Farsiye formar, "Ó Hozrot Ali, añí zani zurur rastar modde otóba góror modde tuáñttú honó ekkán góthona óiye, noóile tuáñlla asmani anar fathár, oboicói, oboicói tuáñlloi honó ekkán góthona goitté. Yían zanibólla buli añí anar uggúa ki raikkí de?" Lukai raikkí de. Salman Farsi rodiyallahu taala anhuye anar íba nelai diyé. Ebar bák sák gorí hoódde boiyó tóile ela 10 cówa furaiyé, ya 10 cówa háiyum háiyum diya. En hoi boiyóre cúndor gorí beggúne haçi zuçi háiye. Alhamdulillah. Sodka goille endilla faida, ocúk gom ói giyói, eke 10 cówa faiyé. Muhtaram hazirin, e jonnotor dorwazar bútottún háre dhakibo? Ek nombor mazé, من كان من أهل الصلاة دعي من باب الصلاة. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisot formar, zibáye namaz foribo, zibá namazor foribar óibo, namazor ahalor bútottú óibo, zibáttún fañs októ, só októ nomás koza noó. Koza óile fori de, fori de de yián Allah pakor átot, Allah pakor hañsé acá rakíyore fori diba. Allah pak óilde Rohmánur Rohím, tuñí zottór guná goríba goró, Allah pakor hañsé zehón dui fuça sukor faní felaiba, Allah pake cáte cáte tuáñr somosto guná kóma gorí dibo, alhamdulillah. Ó maa boináin ól, ek nombor mazé babus solat óilde ekká jonnotor dorwazar nam. Ki nam ze? Babus solat. Ói babus solat diyére dakibó de, zibáye nomás fore, ei nomás fore de musolli ibáre bóle babus solat namor dorwaza dakibó. Ó musolli, ó nomás fore morotfua, ó nomás fore maiyafua, añí dorwaza tolla kúla, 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 firi firi tottú honó thiañ laito noó, cúza añí babus solator dorwaza yíanottún dhukó goi. Alhamdulillah. Zará nomás foribó, taráre dorwaza yíane ki goríbo? Dhakibó. Toi dorwaza yíanottú gólibolla ki laibó ze? Nomás laibó. Nomás nofoillé dhakibó né honó? Nomás nofoillé uáne dhakibó dé, honnán né? Uáne añí nam nodórir. Jahanname dhakibó dé ri. Aiyó, ekká oinot fura goi, tuáñre ekká seki. Bazaror mazé kura hodún engorí seke de deikkón niya, gúri gúri táke de. Engorí sekibó de, goromot di diyére. Hóde zodi ibá tó mori giyói, ibá tó kessú hoói no fare. Tó añára mori zaiyum ba, añára ki hoi faijjum niki? Tuáñre eçé ar bar tulibó de ar fore tuáñr honó mout nái. Tuáñre zotún fura dibo dók, marok, hoilla gorok, tuñí zibonot no moriba. Allah pake tuáñr ruh ziyán asé yíanore furileyó, hoilleyó, mailleyó tuáñr ruh yíanore sára zibon ke zibon ziyata rakí dibo. Hín ibá kura tuáñre mari félai dibo, mori giyói diri. Allar hókume. Tuñí zorai diyó, Allar hókume ki giyói? Mori giyói. Íbare yían ór hotá, hín tó añárálla háibolla bane. Etolla mori zar dibe, ziyata tákile hái faijjum na aró. Muhtaram hadirin, añí ottún nomás fora foribó, nomás foridde óile babus solat namok jonnotor dorwaza yíane añí ottúnore dhak dibo. Yar fore, من كان من أهل الصيام دعي من باب الريان. Yar fore zibáye ruza rakíbo, íbare babus siyam, babur rayyan namok ekkán jonnotor dorwaza asé. Ei dorwazaye manúic íbare bóle dhaki dhaki Allah pakor ikkáne goibó. Yar fore, من كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد. Zibá jihad goríbo, zibá Allar rastar modde cóhid óibo, Allah pakor ói jonnotor dorwaza, babul jihad namor ekkán dorwazar nam asé, babul jihad. Jihador dorza, jihador ki ze? Dorza. Yían añárar hotá din dóri ói táke de, babul jihad namor ekkán ki asé? Dorwaza asé. Yían mujahid íbare dhakibo bóle. Ó mujahid, aiyó, aiyó, tuáñlla dorza firi, honó tiya foicá diya foitto no, cúza jonnotor nazu niyamotot gólok goi, alhamdulillah. من كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد. Zibáye jihad goríbo, ze manúic Allah pakor rastat cóhid óibo, sóhi jihad goitto zoódde óile, tuñí moijjó de óile cóhid, tuñí basi aiccó de óile tuáñr nam Islamor mazé gazi. Ei mujahid íbare babul jihad namor ekkán, babul jihad namor ekkán jonnotor dorwaza asé. Ói dorwaza yían bóle mujahid bái íbare dhakibo. Yar fore zaiyóre, من كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة. Jonnotor arekkán dorwazar nam óilde babus sodaka, babus sodaka. Ói babus sodaka name dhakibo de háre zanon né? Ze manúiccúne sodka goríbo, ze manúiccúne Hozorot Alir moto sodka goríbo, ze manúiccúne Hozorot Abu Bokoror moto sodka goríbo, ze manúiccúne Hozorot Umaror moto sodka goríbo, ze manúiccúne Hozorot Alir moto sodka goríbo, ze manúiccúne Hozorot Usmanor moto gorí sodka goríbo, endilla sahabaye keramor moto gorí zara zara sodka goríbo, manúicore deháibolla noó, duniyar honó bahaduri faibolla noó, duniyar honó cókti zugar goríbolla noó, ekmatro Allah pakore razi gorí jonnot faibar acáye zodi manúic íba sodka goijjé de óile, babus sodaka namok ói jonnotor dorwazaye ói sodka goijjé de manúic íbare bóle, aiyó, aiyó, aiyó hoiyóre dhakiyóre dhúkai félaibo, alhamdulillah. Tóile iín amol gorá foribó añárattún. Sodka hodún diyére, Maikot alam no goille abar hoijja dito zaile mosjidot, "Huzur, tara añár nam dóri uggwá ceér torot no goilla, e ki, edún tiya dilam," hén hoiyóre hoijja dito zaile, sódka yián ar Allalla táker niya. Tuñí kúci ó na, tuáñlla ceér no foré de yián. Tuáñr nam no dóre de yián, tuñí kúci ó. Yián tuáñr sódka kobul óibar ekkán alamot. Hétolla namaz fora foribó, sódka diya foribó, jihad gora foribó. Jihad hoilé, aiyó jihad goijjé de hoilé, añáttu Sitang ham goitté za foré, hé Sitang zagói. Endilla foristiti giyói Rohingya zati. Sitang zaibi de, haz goríbolla. Eçé kathunor haz goré de, ín añçáibo goi de, gura gura fuain hodún haz goitté zai de, tarare kathun añçá de. Rohingya fuain beci bák. Tarfore Morissar mazé hodún faram goillé wa. Eçé edún Rohingya fuain. Edún Morissar mazé waz goittó geilam de, dekílam de. Rohingya fuain de fuain eçé, agagura. Faram gurar giyar mazé haz gorér de. Te ela Hozrote Abu Bakar rodiyallahu taala anhu, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam forman de, فقال أبو بكر رضي الله تعالى عنه: فهل يدعى أحد من تلك الأبواب كلها يا رسول الله؟ Hozrote Abu Bakar rodiyallahu taala anhu formar, ó Abu Bakar, Abu Bakar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ottún fusár lodde, ya Rosulallah, هل يدعى أحد من تلك الأبواب كلها؟ Ei jonnotor dorwaza ine beggúne ekku fúañti honó uggwá maincóre dhakibo de endilla honó manúic asé né? Beggúne, jonnotor dorwaza beggúne uggwá maincóre dhakibo de endilla honó manúic asé né duniyait? Hone fusár lodde de? Abu Bakar rodiyallahu taala anhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم. Rosule formar, ó Abu Bakar, ó endilla házar házar manúic asé, أرجو أن تكون منهم. Ei jonnotor dorwazaye dhakibo de, ekku fúañti anctuán dorwazaye dhakibo de, endilla añár ummotor bútore beci beci manúic ókkol asé, endilla añár ummot ókkolor bútore beci beci manúic ókkol asé. Ere bútottún añí acá gorír, añí acá gorír tuñí Abu Bakar ere bútottú ekzon, alhamdulillah. Certificate di félai Hozrote Abu Bakar rodiyallahu taala anhu. Hoóde jonnotor anctuán dorwaza ekku fúañti dhakibo de ere bútottún añí nobi acá gorír de tuñí Abu Bakar ere bútottú óiba, alhamdulillah. Hé jonnot, Allah pake hodún nazu niyamot loi jonnot iyanore sazai raikké. Allahu Akbar. Sura Waqiyar modde Allah pake formar, على سرر موضونة. على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. Ó añár banda bandi ókkol, añí jonnotor modde tuáñrare ki diyum de hoit faro né? Añí tuáñrare jonnotor modde ekkán hát dan goijjum. Gúm zaibálla hát asé dé? Hát sinon de beggúne falong, falong, ki ze? Falong. Ín ottu fora zar uddá añáttu. Fora zar uddá 8 bosór, 9 bosór zar uddá niya. Ín hontú táker? E falong dibo añárare. Hondilla falong dibo? Allaye formar, ó banda bandi ókkol, añí tuáñrare falong diyum de ín, zin yakut fator diyére toiyari, alhamdulillah. Sorno, endilla cádi, Allah pakor zoto dami dami jinis ól asé, cúndor cúndor jinis ól asé, lal yakut fator di Allah pake falong ín añí dónolla banai raikké, alhamdulillah. Hoóde huzur, falong ín to eçé asé, añí hoóir falong ín eçé asé, kintu duniyar falong ar akérotor falong ek noó. Duniyar falong ín one zoto tákiba, zoto tákiba, toto notun notun óibo. Kintu duniyar falong zin asé, ínor modde ek din no gúm zaile motto dul zara fore. Endilla duniyar falongor modde masi boiye, duniyar falong 1 bosór thíke, 2 bosór thíke, 3 bosór thíke, endilla 70 bosór, 60 bosór, 10 bosór, 15 bosór thíke de hono falong nai. Allah pake formar, ó banda, duniyar modde añí tuáñre endilla falong dan goijjum, endilla hát hát dan goijjóm, ziín tuáñttú honódin zára no foribó, ziínor modde honódin fuka masi no boibó, zeçé neçile honódin mucá no boibó, tuáñr gaar modde honó mucá no tákibo, ze falongor modde ekkán dak no tákibo, honó dóronor rekawat no tákibo, ze falong tuáñttú zári gún za no foribó, ze falong honódin furan no óibo, tuñí zotodin tákiba, totodin falong ín comkibó, comkibó ar comkibó, alhamdulillah. Endilla cúndor cúndor falong dibo de. Duniyar falong ín eddin no gúndaile motto tar forer din uçé tolottú engori faka asé de, engori átti sailé moicá zalba nái. Ín zári fara fore. Noóile bosór dui bosór ói no tóre. Fuke hái tottá gún koçong moçong gorí ekkán ekkán bañca goi. Endilla obosta. Allah pake formar, "متكئين عليها متقابلين." Ó ummot ól, ó añár banda bandi ókkol, tuáñrare falong diyum din, endilla cúndor falong diyum, tuáñra ekzon loi ekzon hélan di diyóre, hélan di di hotá hoi faribá. Cúndor gorí ekzon ekzon ekká sai sai hélan diyóre ki gorí faribá? Hotá hoi faribá. Cómoi baçí de tó lai onoráre, hoikkán yián torjuma gorí furai di féle. يطوف عليهم ولدان مخلدون. Allah pake aññí dónollai en hodún nojuwan ókkol thík gorí dibo jonnotot. Ó maa boin ókkol, Rohingya musolman ókkol, duniyar muhábbotot fori, duniyar hodún sátar muhábbotot fori, hosárar muhábbotot fori, ei jonnot nosto gorí felodde musolman ókkol, cúndor gorí fúno. Allah pake bóle jonnotor modde aññí dónollai hodún en cúndor cúndor nojuwan ókkol toiyar gorí dibo. Ze nojuwan ókkol ekbar suk zaile suk firaito mone no hoibo, ei nojuwan inore sai sai tákito mone hoibo. Ekzonollai házaror uore, házaror uore foijjonto nojuwan tákibo. Hóde huzur, nojuwan ine ar ki goribo? Nojuwan ine sairó dháktun towaf goribo, onore guri guri, guri guri onor faradari goribo, onor hédmot goribollai ezzonor agottú ezzon ezzon duribo, onor hédmot goribollai tara beggún fagol ói zaibo. يطوف عليهم ولدان مخلدون. Huzur, e manúic ín hodin tákibo, e juwan ín ar hédmot hodin goribo? Allah pake formar, مخلدون. Ó banda bandi ókkol, ek mac no, ek bosór no, ei jonnot abadul abad cómoi, eçe honó ar moramori no óibo. Jonnotor modde abadul abad cómoi foijjonto tuáñr fúañti hádem ókkol ín fori tákibo, alhamdulillah. Yar fore formar, بأكواب وأباريق وكأس من معين. Tuáñre Allah pake fiyala dan goribo, tuáñre Allah pake glass dan goribo, tuáñre Allah pake zog dan goribo. Hondilla zog, hondilla glass dan goribo, hoitara na, من معين. Eçe hodún corab tákibo, eçe hodún nica tákibo. Ki tákibo za? Nica tákibo. Hodún nica, ói nica tákibo de. Ki tákibo za? Nica tákibo. Hóde huzur, hondilla nica? Eçe to nica háile kiyé bouwore talak di felar, nica háiyore górot aiyé kiyé dorza bái felar, nica háiyore aiyore kiyé fuaindore marer, nica hái aiyore kiyé maa bafore gaillar, nica hái kiyé maa bafore zalar, nica hái kiyé somazor maincóre uzor di di zalar. Endilla nica no, Allah pake formar, لا يصدعون عنها ولا ينزفون. Ó banda bandi ókkol, hoçé gúm zai táikko duniyar nica loiyóre, ar Allar nica loi fúañ goródde niki? Honóttu ói no fare. Aññí Allah pakor nica hondilla hoitara na. Tuáñttu honódin matá no gúraibo, tuáñttu honódin matát ocánti no lagibo. Tuáñttu nica zoto háiba oto cánti, zoto háiba oto cánti, zoto háiba oto cánti. Honódin tuáñttu ek sekendollai foijjonto matá betá no goribo, alhamdulillah. Endilla foriskar saf sutura Allah pake añáre ki dibo ze? Nica dan goribo, corab dan goribo, corbot dibo. Yar fore Allah pake formar, وفاكهة مما يتخيرون. Aññí dónore Allah pake eçe gula gala dan goribo. Aññí dónolla buli Allah pake gula fol furut rakibo. Hóde huzur, eçe yó to háir, afel ó háir, angur ó háir, seb gula yó háir, beggún háir, naijjol háir, lebu háir, fol háir. Aró ki? Aró ki? Allah pake hoódde, ó banda, duniyar honó afel aññí Allar afelor dóilla no. Endilla afel tuáñre dan goijjum, afelor mazé ekkán dak no faiba, ze afelottún hoóriyore dana felai diya no foribó, ze afel sirile boçú siriyore felai diya no foribó. مما يتخيرون. Endila afel dan goríyum, endila angur dan goríyum, tuáñttún zeéngorí mone hoó, éngorí torharin, ei afel fol furutin hái faribá. Duniyair honó fol furutor moto noó. Duniyair modde one zodi 1 kezi angur ainno de óile, endila fottí din zodi one angur hon de óile, hoddin fore mon saibo de, añáttu to ar angur háito mone no hoór, biyaggúnottú endila saibo, angur hoddin háile háito mone no hoór. Allah pake formar, ó banda, tuáñre en angur dan goríyum, ze angur tuñí háite háite tuáñr fet fulai felaileyó, tuáñttún angur hónor ze ekkán moza asé, bic asé, yián no moribo. Subhanallah, endila fol furut Allah pake añára ki dibo ze? Dan goríbo. Hoóde huzur, ín haçi taçi há foribó, hodún hoctó zaibo. Allah hoóde, مما يتخيرون. Ó banda, ki mone goijjós? Añí Allar jonnotot aiyóre tottú hoctó gorá foribó. Tolla añí házar ke házar nojuwan thík gorí di, tor hédmot gorí, tor hédmot goríbolla, tolla fool ói zaibi de endila nojuwan ókkol. Tui abar ki mone goijjós? Tottú afel haçi há foribó, angur haçi há foribó, yián acá no goris. مما يتخيرون, zeéngorí mone hoó, zibá háito mone hoó, zeéndila gorí háito mone hoó, éndila gorí hái faribá de, Allah pakor jonnotot zaiyóre. Yar fore Allah pake formar, ولحم طير مما يشتهون. Añí tuáñrare gusto dan goijjum, faikor gusto dan goijjum, horinor gusto dan goijjum. Hoóde huzur, añáttu to gusto uggúa goru zorai ere háite binna zoraile zuhurot ói zagói, endila no laibo. Tuñí zodi acá goró de óile, ó Allah, añáttu uggúa sóol buna háito mone hoór, sóolore telor mazé fiyas diyére, roón diyére, endila gotgota de telor mazé diyére furfujja goríyére, korom korom gorí, moza gorí gorí háito mone hoór de uggúa sóol buniyére. Allah pake tuñí acá goríba de, tuñí dilor bútore aníbar cáte cáte tuáñr cámne buinna sóol házir gorí dibo, alhamdulillah. ولحم طير مما يشتهون. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morot ókkol, duniyar muhabbotot fori, duniyar bálobacare fori jonnot nosto gorí feladde maiyafua morot ókkol. Duniya yián dudin na din, یہاں ہم سب مسافر ہیں، وہی آخر ٹھکانہ ہے۔ کوئی آگے روانہ ہے، کوئی پیچھے روانہ ہے۔ E dudin na duniyar muhabbotot fori endila cúndor cúndor bála bála dami dami nazu niyamot dóngco gorí feladde musolman ókkol. Allah pake formar, ولحم طير مما يشتهون. Añí tuáñrallá gusto ín endila gorí rakíyum, tuáñttún zendila gorí háito mone hoó engorí hái faribá. Ekzone hoódde, huzur, uçuwa kurbainna zorai háito hoiyé de, háilam de endila gorí uggúa háñttu eçe háito mone hoibo. Yá keén goijjum? Allaye tuáñlla dosuri ammáde bebosta gorí dibo, tuñí haçi haçi óda hái faribá. Subhanallah. Aró kissú laibo? Endila jonnot endila gorí dibo de Allah pake. Yar fore Allah pake formar, وحور عين. Ebar beci mozar gán aiccé de. Ziyán añára beggúne sai. Beggúne ki de? Sai. Ehón duniyait manúic kiyót fori jonnotore nosto gorí feladde hoilé, becir bák sailé maiyafuaindor fáñdot foriyóre duniyai, duniyar muhábbotot fori, maiyafuar muhábbotot fori jonnot nosto gorí feladde becir bák baki bemare foribo. Allah pake formar, وحور عين. Ó banda, tuáñre añí eçé jonnotor mazé húr dan goríyum. Maiyafuain dibo de jonnotot, e maiyafuaindore húr buli hoó. Ki hoó de? Húr buli hoó. Hoó de húr inor sukka ekka ekka dhoóñr óibo, gulgulla gulgulla dhoóñr dhoóñr mikká óibo. Endilla honó fuzzí, honó maa bafottú zodi fuzzí endilla bou safor dóile, tóile bou saito zaiban de, ei boubor sukkún ekka gul gul, ekka dhoóñr dhoóñr mikká foóne saiyó. Endilla foódde óile mone goríba, ibá óilde jonnoti maiyafua, وحور عين. Jonnoti maiyafuain, duniyar maiyafuaindor muhábbotot fori, jonnotore nosto goródde maiyafua morotfuain. Ó Arkanor Nojuwan ókkol fúni rakó, duniyar maiyafua íbattún nakottún cíyoin aiya, duniyar maiyafua íbar sukor kunar mazé ketura, duniyar maiyafua íba fecáb goré, duniyar maiyafua íba faihána goré, duniyar maiyafua íbattún nefas ó, duniyar maiyafua íbattún háis ó, duniyar maiyafua íbattún gat ocúk ó, duniyar maiyafua íbattún estahad ó, duniyar maiyafua íbattún hoto dóronor ocúd, ekká gorí gamile motto gattún bac uçé no uçé. Allah pake formar, ó banda bandi ól, añí tuáñrare jonnotor mazé húr dan gorim dibo hondilla hoitaró né? Ze húre zodi gamile ó, ei gamor bac no uçibo, gaminottún meck ombor tuáñre kúcbu uçibo, alhamdulillah. Íba hondilla húr hoitaró né? Ze húror golattún faní atte faní dehá zaibo. Hóde huzur, yá yó to dehá za, yá dehá za din faní dehá za de noó. Cúndor gorí kiyal gorí saiba, yá dehá za din gola lore din dehá za de. Kintu jonnotor maiyafuaindor rok, bútoror rok dehá zaibo, bútoror rokto dehá zaibo. Jonnotor maiyafuaindor golattún faní sole de, faní dehá zaibo. Héndilla jonnotor maiyafuain íne honodin fecáb no goríbo, ínottún nefas no óibo, háis no óibo, estehada no óibo. Héndilla jonnoti maiyafuaindottún hono dóronor ocúk no óibo, ocánti no óibo. Añí ottún héndilla jonnoti húr faito mone óile duniyar muhábbot sári diya foribo. Yar fore Allah pake formar, لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. Hono dóronor logwa hotá no fúniba, hono dóronor guná galagalir hotá eçe no fúniba, eçe cúdu ekkán hotá fúniba, yíanor nam óilde salam ar salam. Eçe ekzonore ekzone salam dibo, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah." Eçe ekzonore ekzone beggúne salam dibo. Eçe salam baade ar hono bekar hotá no tákibo. Tóile beci beci ki diyum de? Salam diyum. Etolla jonnotor dorwaza dhakibolla namaz fora foribo, sodka diya foribo, héndilla jihad, hóde huzur, Allar rastar mazé sóhi jihad, añárar kaziye buzái do. Hózorote ek sáhabiye Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ottú fusár, "Ya Rosulullah, Allar rastar mazé sóhi jihad hare hoó?" Ek sáhabi fusár de ki, "Allar rastar mazé sóhi jihad hare hoó?" Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله." Ó añár sáhabi, Allar rastat cóhid, Allar rastar mazé háñsa sóhi mujahid óilde ói sáhabi, ói manúic, ói maiyafua morotfua, zibáye Allah pakor kalimare, Allah pakor jhandare Arkanor zominot azan di faribálla, Arkanor zominot azan di faribálla, moktob kúlibálla, madrasa kúlibálla, Arkanor zominot kalimar jhandare uraibálla, ze manúic Arkanor zominot zai cóhid óibo, íba óilde háñsa sóhi, íba óilde mujahid. Zehón Allah pakor jonnotor ere zaibo, jonnotor dorwazaye, ei jihad namok ze dorwaza asé, dorwaza yíane dhakibo, "Ó sóhi jihad gorí mujahid bái, Allar jhandare Arkanor zominot uraibálla, lehraibálla zuddó goijjó de, tuáñlla aziya dorwaza firi, dhúko goi, dhúko goi, tuáñlla e dorwaza firi, alhamdulillah." En hoiyóre ei mujahid íbare jonnotor dorwazattún dhakibo.